Jadi pede malelo tu tau mabbene, pede mega appalang. Itu orang yang kaya bagus. Itu. Orang yang setuju aku ini. Ada lu pernah tahu ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku semangat saja baliknya dari sana. Malupu di kamar. Dua onrong parellu rijagai ri wettue. Yang pertama, parellui ijagai sarekkuammengngi naripekessingi bateta bali ri sellengnge. Adanna Puang Allah Ta'ala, "Wa idza huyyitum," narekko nabere sellengiki seddie to mabbere selleng, "Fahayyu bi ahsana minha," bali bere sellenna makessippa na iya batena to mabbere sellengnge, "au rudduha," sikurang-kuranna napada. Berarti narekko engka to bali bere sellengnge, de' nalebbi sukku na iya batena to mabbere sellengnge, lebbi-lebbi ni narekko de' mettona nabali bere sellengnge, manessai madosa lao ri Puang Allah Ta'ala. Namapammula MC, lettu pangajie, lettu alena Pak Desa mewakili keluarga, sampai saya mengucapkan salam, bete engkalingai bateta mabbali bere selleng, mega-ega madosa piawana tendai. Utamana penjemput saliweng. Yang kedua, madosa tauwe lokka ri Jokowi. Ulangi pemeng. Madosai tauwe lokka ri Jokowi narekko de' nappake masker. Mega-ega madosa ri Jokowi ya. Iyaro maraja-raja saddanna bali bere sellekku, welo doangengngi sarekkuammengngi de' nakennai penyakit corona. Ulangi, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi khalaqa kulla syai'in azwaja, wa ja'ala syamsa diya'a wal qamara nura, wa ja'ala al-laila libasa, wa ja'ala an-nahara ma'asya. Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala Ananda Arfina Firman binti Firman Bahtiar wa Ibu Hajah Herdina Jufri wa Unsa. Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala Ananda Fikran bin Bapak Haji Daeng Palallo wa Ibu Hajah Naya wa Fata. Wassalatu wassalam ala khairil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kedua anak dan mempelai yang sangat berbahagia. Iyaro riasengnge annikka. Seddi atoro nabbereng Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Sarekkuammengngi, narekko melo siampai oroanewe nennia makkunraie, taro lale mannikka lebbi riolo. Adanna Puang Allah, Nabitta, "Tanakahu wa taksuru." Annikkaki nainappaki mabbija-bija, aja lalo muabbija-bija nainappa mannikka. Tidak sedikit anak yang lahir di bumi persada Republik Indonesia, termasuk Kabupaten Bone. Banyak anak lahir, ia tidak akan bisa ke mana ia akan memanggil bapak. Kenapa? Lahir tanpa melalui proses pernikahan. Yang kedua, karena nikah itu adalah ibadah, maka sangat dilarang keras bagi kita umat Islam pasikore-kore kaum harame. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Janganlah kalian berpesta sama dengan pestanya jahiliyah. Ada pestana jahiliyah, ko mappabbottingi, mappabbototoi. Mappabbottingi, mapparimuttoi. Mappabbottingi, mappaccandoleng-dolettoi. Yang ketiga, karena nikah itu adalah perintahnya Allah, maka kedudukannya di dalam agama Islam ialah wajib. Yasengnge wajib, Pak. Yasengnge wajib, Bu. Narekko ipugau'i lolongengngi appalang, narekko itettangngi madosaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu engka oroane ko de' nalo mabbene, maddampa ko madosa ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Ko engka makkunrai de' melo mallakkai, ya ko engka pojiwi. Ya ko degaga poji kan, oh ya kan? Sabbara Tuhan. Tapi uppanna engka palekki dutana. Na de' namelo botting. Nasaba de' namega dui menre'na. Iya lagi makkasola ko iye. Naseng alena menre ladde, lebbi ku mega dipenrekengngi. Padahal de' nasadari, napakkasi-asi calon manettunna, nainappa napumanettu, insya Allah, lettu mappanolo, namu inra tellona tennelle topa paja. Auli walau bisyatin, pesta sebatas kemampuan yang berada pada diri kita. Ya, passabareng anakta. Pikiran, pajani orang apa ki? Ya, orang apa? Berarti bela aku mulai shopping. Lebih sulit apa aja bahasa yang hubungi kan? Egana undangan, tapi saya fokuskan di sini. Alena anakku makkokkoe pikiran, nasaba napajoppai parentana Puang Allah Ta'ala, berarti lolongi appalang. Napajoppai parentana Puang Allah Ta'ala, lolongi appalang. Jadi narekko alena anakta pikiran mabbaine, berarti lolongi appalang. Jadi pede malewa tu tau mabbene, pede mega appalang. Ini orang yang kayak bagus. Iya. Orang yang setuju aku ini. Ada anu Puang Allah Ta'ala tu. Ini begini, tapi Puang Allah Ta'ala. Pergi paling garingan, tanya yang makan. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Iko orowanewe, mubaine makkunrai iya mupojie, narekko purano mabbene, namulo mupa musedding, de'to tu nagaga mupaggenna dua. Narekko gennai dua, na de' mupa mucau pagenna tellu. Narekko gennai tellu, na de' mupa muposo, de'to tu nagaga mupaggenna eppa. Adanna Puang Allah Ta'ala. Pikiran. Jadi-jadi bene. Mana nyawana pikiran. Lolongang makkunrai bonde-bonde some. Bos-bos itu. Ya Allah. Pikiran. Mappaseng anak, anne aku pikiran. Attoki laleng ati. Makkeda, insya Allah, narekko namaseika Puang Allah Ta'ala, siallampere sunna sibawa baineku, iyami titengnge mabbene. Pura mani. Nah, kayak banyak bahas lima, Pak, Ibu, Pak Ustaz. Nah, yang kedua, kok. Iya, di noli ini tiba-tiba, Bu, pacar apa, Kak? Di noli apa ya? Dari kenal berdoa. Pikiran. Iya tu bene muna tawang mana. Apa mula capa aja na capa rumah na tawang mana. Ini Firma sibawa Ibu Haja Hertina, Ibu Hertina, dia na wedding, makasana maladde mujagai anakmu. Iya, idi to matoa narekko purani pallakke anakta, mancaji sopiri maniki bawang. Bettuanna, yakko titti lopinna anakta, palewai, aja dosi dipatitti. Pak, mega to matoa makkokkoe di Pengadilan Agama Kabupaten Bone, hari Sabtu yang lalu, waktu kutanangi koro Pengadilan Agama, siaga egana to massarang, 1800 lebbi. Iyatu ku Bone la ilaha illallah, talliu egana jandana. Megangi jandana na jamaah haji. Iya, na passabar, aga napodang, Pak Kiai. Iyaro mabiasa iya tamukku, oroane melo tellei bainena. Iya makkokkoe, iyarega makkunrai gugat cerai kepada suaminya. Iya makkokkoe, Pak Kiai, tania si oroane melo tellei bainena, tania si makkunrai gugat cerai kepada suaminya, tapi tomatoanna malangi sarang melo passarangi anakna. Iyana makerra ladde iya wae gau'e. Riolo pada riolo, narekko engka tau siallebinengeng teppa medde manettunna, makkeda magi anu nateppa medde, makkeda maja to matoa. Nigi-nigi to matoa malangi sara passarangngi anakna, rimonri sipojinna mopa lapong anakna, hanya karena kepentingan pribadi, naluru nalangi sara passarangngi anakna, lam yajid rihal jannah, iya to matoa mappassarang makkakue, namubaunna surungga tennia matoa. Jadi Bapak Firman, baja sangadinna engka anakta lisu, tania yolo. Ripina, Arpina, manakka ko lisunna, tegi manettukku. Makkedai Arpina, de he, alena ma manettu tassuroka, loi arisa tawel baja, ko bola, nasuroka lisu mala lame-lame. Bapak tu lah pabbalu lame-lame. Tarima ni, tarima. Iyami ko lesu ya Arpina, boro matanna, tania yolo Arpina, mana ko lesu na, tegi lakkaimu, makkeda memang ambo, makkeda memang aja sanu pallakkaika, makkeda magi na, makkeda de pada padonna mani, narempa ka bisa, memang pada apa su memang nak lolo, mesti makkeda Pak Firman, nak sabbarako, makku memang riaseng allabinengeng, engka nakkana masussa, engka nakkana manyameng, lesu kuatu, loka, loka masitta baisu. Parentana Puang Allah Ta'ala. Tapi mega narekko lesu anakna, akkedai ambona, sabbarako na. Makku memang riaseng allabinengeng, lesu ko loka masa, teppa mette indona, ambona. Aja musuro lesu anakmu, upallakke matu paimeng. Jadi nawedding mappakkoro idi makkoro tomatoae. Sarekkuammengngi aja nakajadiang riasengnge assarangeng. Anakku Firman, iye. Engka tu ilalenna bobbo nikkamu na Firman. Fikran, rimonri puraku kawing. Iya Fikran, majjanci sitongeng-tongenna janci. Meloka sipabbenru-benru madeceng baeneku, riasengnge Arfina, muasyarah bil ma'ruf berdasarkan dengan syariat agama Islam. Apabila sewaktu-waktu saya, yang pertama, meninggalkan istri selama 2 tahun berturut-turut, dan istri tadi rida dan mengadukan hal yang kurang agama, dan dibenarkan aduannya, maka dia membayar 10.000 rupiah, jatuh talak satu saya padanya. Mega ladde lakkeda Fikran, wettunna bawa lolo benena namala naparakkai. Ya kunolli benena sanganna engka canina. Ma, mama, ma, mami, nakadoni, Pina, ada apa, Pi? Tapi sisenna macoco benena, nakkeda takkanana, alena, dena nakkeda mama, nakkeda, oh, bampe. Jadi, nawedding dipakkutu benena, dia nawedding diala panggilan. Betul panggilan sesuai dengan apa yang menyenangkan hati. Iko memang anakku, Arpina, pada kemarin itu lakkaina, Arpina. Weh, syukur pada lolongeng lakkai, magaga taunna. Iye, malolo topa. Karena jadi benu-benu. Pada kemarin itu lakkaina, pada galaknya kita baik, Arpina. Waktu tomi malolo lakkaina, malah ada apa lakkai? Iya, waktu botting-botting, Pak, iya, na male lapangan itu tau 70 botting. Iya, lebih na 50 tau mancing lakkai. Iya, wettukku botting paru mega jama-jamakku. Sukarela. Tapi narekko pole ka mappagguru, mappete-pete, lesso ka kiolona bolaku tatane, engka meni beneku cabberu-beru, tasimpu bawa badang. Kupa wiri tatane, memori badana beneku. Paya badana beneku riolo tau 70, bada pipa. Nomor 4, nomor mate lampu mata apa? Bene ka boleh, "Assalamualaikum." Gini-gini, gini. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Pak, sama sedih rapat jatuhku. Ada apa, Mang? Kebiasaan, Pak. Bapak pulang balik jam 1, ini baru jam 10, ada apa sih, Pak? Maka kak mak perutku mules, melupu-lupu kasih di melena. Purani warna sekali lipat. Jadi cintaku di atas segala-galanya. Dari tadi kami telah persiapkan untuk Papa. Terserah Bapak mau makan di mana. Maka kak mak, ini kakak tolong manre. Maka ini nih, Pak. Loko manre ase'na mejange engka tona sadia, loko manre ase'na. Memang nak ribet kan tahu. Tapi sisenna macam apa? Iya, si Joko sama itu nak dari selleng. Jadi kagak meno. Terpaksa gora kak, Ma. Tega ko, Ma. Makai kakakmu yang berani saya. Aga mufuga, Ma, make tau lutu ka. Ka malupu nak, Ma, kedalangi ademu. Aja lalo artinya barang. Tembusuro orang ini nalangi adena, apalagi musuro memang. Dia kerana maksudnya nak mapatur. Iya, tapi ku mau palu dia kau itu. Iya, ku minta dulu. Yang kedua, narekko de' nawereng balanca wajib bainekku 30 siaula, naluru de' masenna penatina, nenre peragama naripatongeng, nawajib 10.000 rupiah tatteppai 31. Mega ladde lakkainna pitrang, pura mabbalu gaba, pura mabbalu tello, pura mabbalu kaju, alena maneng parikantongi duina tellu lapi paddoko. Uja kabar, uja kain, uja lala. Ilalenna sura puruna nataro kantong-kantongna, todo patolo ko banyak parendo lima. Lo inno pasai bainena pattama ko permohonan. Yesi bainena pole pasai, magatti lalenna lebbi nabina. Iya laki napake pikiran, parellu yattu labalang, wekka petu siminggu. Artinya wanita bukan pembantu, iya pendamping hidup. Wa a'tadna laha rizqan karima. Iko orowanewe, lakkaie, siaga siaga ni mulolongan, berellani bainemu. Tapi iko memang anakku, Arfina, narekko nawerekko dui lakkaimmu na transparansi. Pa engka tu bita baine asal lakkatoni ni dui paku jembatan. Naupang tellona lakkai, pale tolena lakkai maridito. Di bae sare di Arfina, lo mele di panda lakkai mana, nelo na dui, Ma, berengnga yolo duimu, Ma, ke siaga, Pa, ke 500.000, makkeda magi mega ladde, Pa, makkeda loka kasi mellingi bensin oto, kasi litere mana, makkeda 30 litere, keda napi ke 300.000, na 500.000 melo. Makkeda, Ma, magi, Pa, na mega ladde 500, keda lo to kasi selle olinna, maka maje silo 10 selle olinna, na baru-baru mupa tu selle, tapi makkeda Fikra, namo iko lo to na selle ko. Berapa ni? Ya, ini lah, Ma, baine, mama ini narekko issengi, makkeda siaga ni pada kantor lakkaita, ya, terus na tali cucunna. Yang kedua, anak Arfina, pasti cucu padana lakkai mana si bampe ke dome, insya Allah keluarga sakinah. Magi na mega to siaga bine masussa mattaruppa itu makkunraie. Seddi juta pallolongenna lakkaina, arisan mupa tak 5 juta. Iya nasa bine makkuna lakkai. Insya Allah, kalau kita bisa menyelesaikan siaga ni nalolongang lakkaina keluarga sakinah, aja nauruna bali bolata melo irita, jangan menuruti keinginan, tapi turutilah kebutuhan. Insya Allah, kamu akan sejahtera dan bahagia. Saya kira yang lama lagi dua anakku. Ya, mamuari naweddingi siwollo polo madeceng, apalagi ada berkah, hujan tiba, tanda rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loka cedde pagguru anakku Arfina. Pak meta de, nolika, Arfina. Baja sangadina, natapa magelli-gelli, lakkai natapa medde. Pappitete modena lakkai muna samana paggelli-gelli. Iya. Pabbega tu ladde lakkai, matuanna biauna nampare, mani tu tersinggung. Tepanala. Loko-loko cari-carina. Iya, matarene ku mita dia. Engka oroane pakkinro, lakkainna matteru majjama. Ede matinro, matinro matteru, lokka na bapa lakkainna, oto'no. Katocu oroane bapakku tinro bawang matanna. Anu loro yani ko mapakku, mapakku, mapakku. Ceppa itu makku de bakku pole na nana. Ceppa, ceppa, ceppa. Jadi gaga te mani awani. Iya terpaksa moto lenga lakkainna kasi. Nale di pa'na na doko maneng di care-carena. Nale sinrukna. Nale pennena, nappa lo medde, makkeda ambo'na, lo tongekko medde, makkeda loka medde, degaga gunaku monro kue, makkeda mala manenni aga-agamu, makkeda mala manenni aga-agaku, siserra ko makkunrai natimpa di pa'na. Makkeda demi ngerangi, oli na jaika medde. Di mata rele ini, ini. Itu Facebook. Saya kira yang normal. Ervina, iya ku made lakkaimmu makkutana tu bapakmu. Ervina, mana kata pemade lakkaimmu mele de napa pau? Makkedini ma, lesi olo ku bolae, nasaba engka pangollinna matoakku, lesi insya Allah de na metta lesu. Bettuanna idi makkunraie, namu maga salana lakkaitta aja mapissa ku ambo'mu. Pappano-pano nangka makkunrai kajadiangngi watakkalena lakkainna, napissa ambo'na, insya Allah alamat akan terjadi perpisahan. Usahakan artina, yakko matinroni lakkaimmu, matinroni ambo'mu sibawa mamakmu, oto nana, mutimpa-timpai nakomu, napako mangolo lokka ku bolana lakkaimmu. Alani lakkaimmu pasenrianni. Bayani upaki, na dena lema bela bineku. Akkeda ko Arfina, oh Ani. Aja mo muladde, pada kali itu di bola. Akkeda, oh Ani, angin laut, angin rewo, parewo ke lakkaikku. Narekko matinro lakkaikku, angin teddureng. Narekko sedding lakkaikku, potoreng. Narekko moto lakkaikku, pajompang, mayo kapompan. Oto ni kuele na nono kuele tattale mataji tapangkara pete-pete lepang, nangkana oroane leso, natapadanna lakkaimmu na sabar. Aku memang saya pasadiangi. Artinya, narekko genne tellung ngesso na depa gaga lesu lakkaimmu, aku tona toni ambomu, oto na lokkan majjenne Arfina. Nappa ku massempajang dua rakang, pura ku massempajang dua rakang, apa rakkai limamna, ita na tetto kiolomu, ita ka Arfina, magaga modeleku. Iya. Tapaelona, oh Puang. Aga napaggurang Ustaz Ma'ruf, wettukku tilaka, tila botting, tennapodo tapabbarakkai Puang. Olini pedangi, oh anu. Tellumpenni no paseng, nanipi gaga lakkaikku lesu, insya Allah baik, iya palloko bolana matoakku. Silolongeng tu, insya Allah. Artinya tidak boleh saling bertahan. Kita bersama-sama menutup dengan doa. Akai na dua imam. Maddarani ri Puang Allah Ta'ala, mamuare pada nawereng barakka. Ibu dan bapak-bapak, kita turut bersama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil jama'na hadza fi walil arush jam'an mubarak wa marhumah, ya Allah. Jadikan pertemuan kami pada pesta pernikahan kedua anak dan mempelai mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di pencurahan rahmat-Mu. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta Nabi Allah Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam Khadijatal Kubra. E Puang, tennapodo kasi tapasiamai matti allebinengenna iyawe anakta dua bottingnge. Pada tu pasiamana allebinengenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa bainena riasengnge Khadijah. Rabbana hab lana wa lahuma, kepada kedua anak dan mempelai anak yang saleh dan salehah, taat berbakti kepada kedua orang tuanya, dan taat beribadah pada Allah yang telah menciptakannya, sebagaimana taatnya Nabiullah Ismail kepada kedua orang tuanya Ibrahim dan Hajar. Wa wasi' rizqahuma, e Puang, nariellodoangi iyawe anakta dua bottingnge, mamuare kasi pasikenna iya di dalle'na matti. Pada tu pasikenna iya na dalle'na Nabi Sulaimana sibawa bainena riasengnge Bilqis. Allahumma ij'alil arusai, e Puang, tennapodo tapancajingi anakta dua bottingnge, aja lalo kasi nawedding nallupai pappada kawalikenna tau itu pajajianna. Anakku Arfina, anakku Fikran, temmakkulle ko nattuda pada-pada atudangemmu makkokkoe. Temmakkulle ko ipakalebbi pada-pada ipakalebbimu makkokkoe. Menengnge tania wassele'na anrasa-rasanna to pajajiammu na. Kau tahu persis, anakda Arfina, tomatoammu na nasare kampungnge nalokka sompe. De'gaga sangadinna iko natangngareng adecengemmu lino akhira. Aja mallupaiwi to pajajiammu na. Narekko matti loko matinro-tinro, engngarang lalo molli-molli Puang Allah Ta'ala. Appejeppuangngi dua to pajajiammu. E Puang, engka kasi tomatoakku iya duae. De'pa namakkulle wale-wale pappedecenna Puang. De'pa namakkulle kasi upapoleng menasanna Puang. Engkana lapessakkiwi allebinengekku. E Puang, tennapodo tapanyameng-nyamengi dua tapajajiakku Puang. Pada tapanyamengngekki wettukku natampu enrengnge najajiang lettu ri langi onrongnge. Rabbana atina fid dunya hasanah, e Puang, tennapodo tawereng laloki decenna lino. wa fil akhirati hasanah, tawelli toki decenna akhera, wa qina adzabannar, pabeleki pappole ri rasa-rasanna atu-atu linoe, nania passessangnge matti ri semua kita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ilallahi musta'an wa ilaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.